Ani cä yɛ ner. Cä yɛ ner, cä yɛ ner, yɛ nɛy diaal. Mal kɔn nɛy di naath, cä yɛ ner, cä yɛ ner, welcome. Share the video. Welcome. Banɛ kɛ ta̱a̱ mi tɔt. Ta̱a̱ mi tɔt banɛ share kɛ jɛn dhɛ mɛnɛ mɛ. Ɛn mal kɔn. Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yieen Gɔaa rɔ kɛ nan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to man Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ɣän Isaac Gɔɔk Kiruac. Ani mal kɔn. Tëë ti tɔt banɛ nyuak kɛ jɛn thaak tɔt ɛmɛ. Ti tɔt kɛ ti tɔt ɛlɔ̱ŋ. Min nhiam mi go̱o̱r ɣöö bia bä lar yɛ. Te kɔn kɛ dämandan mi ci rɔ mat ɣöö bɛ ruac kä man Nuɛri. Bɛ lɛ rial latdɛ. A jɛ ram ɛ dan ɛ te kä Nasir, mɛ la lɛt kä Nasir. Ɛn täämɛ, bi yɛn ɛ nɛ ruacɛ kä man Nuɛri. Ram ɛ la te kä Nasir. Kä ciötdɛ cɔalɛ Cɔt Köl Pal. Dämandan Cɔt Köl Pal. Bi yɛn a nɛ ruacɛ. Kä gua̱a̱ ruacɛ thi̱n. Kä pecɛ lat kɛ nyin Nuɛri thi̱n. Ram Nasir, ɛ jɛ ram ɛ lɛt kä Nasir. Mi ci na jiɛn rɛy wecä, ni ci na rɔ lɛ lɛk jɔk. Bɛ wä ruac gua̱a̱, bɛ lɛ wä ruac thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɛ. Luɔt ni wä lat ni nyin wec wi̱ni mi wä yɛn ɛ wä nɛn ruacɛ, ɛ walɛ kiɛ nɛ kiɛ gua̱a̱ tɔɔt ɛ bi ben ɔ. Jɛ ram ɛmɔ wä ca Asra ɛ wä bɛ ruac kä man Nuɛri. Bɛ nyin wec wi̱ni mi bɛ kä lat, kä lat ɛ ŋɔaani diaal. Dämandan ni Cɔt Köl Pal, ram kɛl mi te kä man Nuɛri täämɛ bi ruac. Mi wä yɛn ɛ wä nɛ ruacɛ, bia ŋa̱c ɛ ɣöö ram kɛl kä kɔn, kɔn ɛ tin ruac kɛ nyin Nuɛri. Ɛn jɛ ɛnɔ, nɔmɔ a jɛn la lɛr kä kɔn. Mi la rɛwdɛ. Wä wëë kä nɛy ti cɔal i̱ ji̱ SPLM, Nuääri ti kä SPLM. Nuääri ti kä SPLM. Ruac ɛmɛ wa wëë kä yɛ, la̱rä jɛ yɛ. Dee jiöŋni yɛ ci lɔcdä tɛɛth bä kɛ yɛ. Tɛth lɔcdä kɛ yɛ. Ko̱ min jiök yɛ tɛth lɔcdä kɛ yɛ. Ciötdä yɔal i̱ Nuäärä duundan kɔn diaal. Ti̱i̱ kä pa̱a̱t mi tëëdi walɛ ti̱i̱ kä pa̱a̱t ŋukä walɛ ti̱i̱ kä pa̱a̱t ŋukä. Mi tëëkɛ mi ci Nuäär. Mi yɛr ciöt Nuääri. Ŋäc yɛ mäni ji̱n. Ci dee thil thi̱n. Cä ni a pa̱a̱t mi ti̱i̱ thi̱n ɔ mi yar kɛ ciöt Nuääri. Ci dee wä gɔaa thi̱n. A jɛn ɣöö kɔn diaal bi ram a dhil yi̱k tɛ gua̱a̱dɛ. Lakin mi wëë te mi yɛr ciöt Nuäärä ci kɔn a bi nhɔk kɛ ɣöö ŋäcni yar kɛ ni ciötdu. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ti̱i̱ thi̱n i̱ cɔal i̱ Nuäär mi te yɛn kä SPLM cɔal kɛ yɛ Nuääri. Te yɛn ŋukä cɔal kɛ yɛ Nuääri, ti̱i̱ kä ŋu cɔal kɛ ji̱ Nuäär, wherever you are, ɛ ji̱ Nuäär. Mäni kɔn nɛy ri bɛ ro̱l kawaay ti cɔal kɛ nɛ Nuääri. A jɛn ɣöö banɛ ciöt ɛmɔ gaŋ kɔn diaal. Cuɔlɛ yɔal inaa Nuäär ɛmɔ banɛ jɛ gaŋ kɔn diaal. Ɛn gua̱a̱th mi ti̱i̱ thi̱n ciɛ bi go̱r ba yar. Kɛ ɣöö ji̱n ciötdu. A kui̱c ɛmɔ, ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ kɛ ɣöö yɛn cia rɔ jiɛc ɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn ji̱ SPLM. Ci ram kɛl mi te kɛɛl kɛ yɛ kä kumɛ. Cä dhɔr wundä wä da̱a̱k. Cä dhɔr wundä wä da̱a̱k jɛn. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn Nuääri SPLM. Ɛŋa leny yɛ kä SPLM, SPLM leny yɛn inaa thi̱n. SPLM leny kɔn na thi̱n kɔn Nuääri mi wa SPLM ɛmɔ tëëkɛ ji̱ kɛ ɛ duundan kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö mëëdan kɛ tɛ̈ɛ̈p tëë wa jäkä kɛn kɛ tɛ̈ɛ̈p kɛn da̱ŋ dhieec diaal kɛ Nuääri kɛn diaal. Jamuth kɔ yɔm ji̱ muɔɔr muɔɔr kɛn diaal kɛn kɛ tɛ̈ɛ̈p tëë nhiam kɛ Nuääri kɛn diaal. SPLM ɛ duŋ Nuääri ciɛ duŋ diɛn kɛ te diaal ɛ tɔ̱. Yɛn ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ. Kuɔ min tɛth kɛ lɔcdä kɛ yɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär banɛ jɛ gaŋ kɔn diaal. Whether ti rɛy ŋukä wala ti rɛy ŋukä mi wee te ram mi yɛr ɛ kut bi jiök ka̱c yɛ. Wer kɛ duɔ̱ɔ̱p bi da̱a̱n la wä kɛ na. Kɛ ɣöö jɛn ram mi yɛ dhɔrun. Cɛ nhɔk ni ji̱, ram ɛmɔ yɛ lo̱k ni ji̱. Cia dee te kɛɛl yɛ raan wee mi däk kɛ dhɔru. Dee rɛ tuɔɔk di ram ɛmɔ dee ram ɛmɔ maar yɛn. Tëëkɛ ram mi dee wee mi yɛ rɛ nyin ku kä wee yɛn kɛ maar cɛ dee tuɔɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiöŋ i̱ yɛ min cia la̱t ɛmɛ gɔaa ni jɛn. Ci nɛy diɛɛr kɛ ɣöö dee yɛn kä SPLM dun kɛ Kiir thil nɛy riɛk thi̱n. Lakin ciöt mi cɔal i̱ Nuäär kɛnɛ nyin Nuäärä kɛ wi̱i̱ Nuäärä ti da̱a̱kɛ. Ba kɛ da̱a̱k nhiamdun ti yɛn thi̱n kä ba wee ti̱ti̱ gɔw kɛ ti̱ti̱ kɛ friend leni ti. Ɛ ram mi te yɛn kɛɛl kɛ jɛ kuɔc ɛ mɛ cɔal i̱ Lomoro cɛ yɛ pay bɛ leny nɛy. Leny kɔn kɛ kɛnɛ tɔ̱ cɔal i̱ ji̱ kuec Jubɛ tɔ̱ kä SPLM te ni kɔn kɛ Percentage mi di̱t ni jɛn kä SPLM kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi cɔal ɛ SPLM walɛ cɔal yɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ ko̱ cia rɔ jiɛc raan cuɔ̱ɔ̱ŋdu ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu South Sudan thil ram dee kɔn ɛ palɛ ɛ duŋ ŋa jɛn. South Sudan ɛ ben ɛ duŋ jäŋä walɛ ɛ duŋ ŋa? Ɛ duŋ raan kɔn yɛ. Ɛŋa leny yɛ thi̱n ɛ dhaatu SPLM ɛŋa leny yɛ thi̱n? A jɛ ta̱a̱dɛ nɔmɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ gaŋ kɔn diaal. Lakin ram ɛ wä kä lät lätkɛ. Ram ɛ wä kä lätkɛ. Ti kä SPLM du gaŋ SPLM du. Ti kä IO du gaŋ IO du. Ti kä group du mi ti thi̱n gaŋ group du. Lakin wee ben yɔk kä mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r interest. Banɛ Nuɔ̱ɔ̱r interest banɛ jɛ gaŋ kɔn diaal. Ku canɛ bi nhök wä bi radädiɛn ben i̱ bɛ ben damage. Bɛ dhɔran bɛ damage te kɔn thi̱n. Ciɛ kɛ ruac i̱ ca lar a Pa̱a̱r Kol dee ku la duer i̱di. Dee ra duer i̱di kä Pa̱a̱r Kol jɛ lar ɛ ɣöö canɛ dee ɣöö mi bit kɔn wa mi da̱k kɛ dhɔran jɔk wi̱n mi ma ruac mi thuɔ̱k. Pa̱a̱r Kol ma nyɛ thuɔ̱k lar. Lam na ŋa̱cnɛ jɛ thuɔ̱k kɛ jɛn thuɔ̱k ca thuɔ̱k lar. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi lar ram mi lo̱k kɔn nyin kɛ thuɔ̱k la wa ciɛ thuɔ̱k. I̱ kɛ ɣöö lo̱k kɛ nyin kɛ no ciɛ thuɔ̱k te ram kɛ cäŋdɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth mɛ duundan kɔn diaal. Ɛn raan derɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth derɛ gaŋ ti kä Kiir walɛ ti ni walɛ ti kui̱c mi derɛ gaŋ thilɛ gua̱a̱m mi ca lar ba gaŋ thi̱n. Kɔnɔ kɔn diaal banɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth banɛ gaŋ kɔn diaal. Whether ti kä party ŋukɛ walɛ ti kä group mi bi Nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth biɛ gaŋ. Ɛn i̱ lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ ni wän la lo̱k nyinkun. La lo̱k nyinkun ɛlɔ̱ŋ. Kän täämɛ cä ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ kɛ ɣöö cia Nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth cia implement. Kɛ ɣöö ciɛ lɛ ram mi bia pal ɣöö ŋa̱rɛ kɛ dhɔran kään party ti yɛn thi̱n. South Sudan ɛ wecdun ciɛ wec jäŋä kä ciɛ wec ji̱ kuec Juba wecdun yɛn diaal yɛn South Sudan. Thilɛ ram mi dee ben jiök inɛn ɛmɛ ni ɛ Kiir cɛ yɛ dee jiök leny yɛ thi̱n dee yɛ leny thi̱n i̱di. Dee yɛ leny thi̱n i̱ South Sudan no̱o̱ŋ ɛ jɛ ni. Yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱ te yɛn ko̱r kɛ jɛ dɔɔr mɛɛdan kɛɛl ɛ Kiir ɛn ɛ tɛɛr ɛ ko̱r kä ruaadɛ mɛɛdan a dɔɔr ɛ Kiir. Te yɛn thi̱n yɛn diaal yɛn ti kɔn ruac ɛŋa kulɛ thil dɔɔr ɛn ɛ ca ben ɛ duundiɛn mi dee gua̱a̱n no̱o̱ŋ kɛn ɛ thi̱n. Kä ciɛ nyuɔ̱n ɛ yan ɛ pa̱r rɔɔdan ɛ lo̱k kɔn rɔɔdan wä ram ɛ go̱o̱ny kɛ puɔ̱ny ŋak wä ŋak ŋak la jɔ̱ɔ̱r ciɛ jɛn ɛ ca dhɔl yɛ. Nu käp yɛ rɔɔdun la gaat Nuɔ̱ɔ̱rä tëë ram dee yɛ dhɔl. Ciɛ mɛ cia rɔɔdun yɛn kɛɛl ɛ täämɛ cia rɔ ruac kɛ ruacdan tëë ram bi yɛ la̱r duɔ̱ɔ̱r ni ɛ Kiir tëë mi däär la̱r yɛ. Min cia ruacdan lar ɛ täämɛ tëë raan bɛ yɛ kɛk. A jɛn ëë la go̱o̱r ɛ Nuɔ̱ɔ̱r interest first. Banɛ interest dan la̱th nhiam kɔn diaal kɛɛl bi ram ɛ lät kɛ wä la̱t bi interest wä la̱t kä rɔɔdu. Banɛ interest Nuɔ̱ɔ̱rä la̱th nhiam kɔn diaal lakin bi ram ɛ lät kɛ wä la̱t. Gua̱a̱r dämɔ ti thi̱n, group dämɔ ti thi̱n, party dämɔ ti thi̱n, whoever dämɔ ti thi̱n bi nyin ku wä la̱t thi̱n. Lakin Nuɔ̱ɔ̱r interest banɛ jɛ gaŋ kɔn diaal kɛɛl. Canɛ dhɔran mi pal da̱k ɛ lar Pa̱a̱r Kol ɛ canɛ cieŋ dee wee mi pal kɛ da̱k te kɔn kä Juba gua̱a̱mɛ wa mi da̱k ɛ cieŋ jɔɔdan mi cɛ kulɛ kac thi̱n ɛ Pa̱a̱r Kol ŋu cɛ kac thi̱n. Ɛ cɛ thuɔ̱k lar. Dee yɛn wee mi te yɛn kä Juba wa mi da̱k ɛ dhorkun wi̱n mi. Wa mi da̱k kɛ yɛ tëëkɛ friend dee li ka̱a̱n ti ni kɛ hostile ka̱a̱n ti ni. Kä te yɛn ɛ SPLM. Ɛŋa ci yɛ kulɛ pay bä lenyä. Ku la kök la̱nykɛ kiɛ ta kiɛ kök ɛ Taban la̱nykɛ mɔ kiɛ kun puɔc kiɛ ŋa la̱nykɛ nɛy diaal ɛ kɔn in yɛn diaal nɛy nɛɛn ɛ gat ro̱th ma̱a̱cni. Ɛŋa la̱nykɛ kä yɛ kä SPLM. Lɛpɛ wäŋkun. Lɛpɛ wäŋkun. South Sudan wecdan kɔn diaal ciɛ wec ran. Mi cɔal i̱ ciöt dhɔaaran banɛ jɛ gaŋ kɔn diaal. Ram mi jɛn i̱ pɔl jɛ, ram mi jɛn i̱ yär jɛ, ram mi jɛn i̱ kueth jɛ, banɛ jɛ gaŋ kɔn diaal. A ram mi la̱tdɛ wä la̱t wër kä pa̱a̱r i̱ du thil ram mi gaak kɛ ji̱. Pa̱a̱r di mi nhɔk ɣöö wee thi̱n thil ram mi ruac kɛ ji̱. Duuni mi nhɔk ɣöö wee thi̱n. Kuoth mi pal mi wee palɛ. Lakin mi cɔal i̱ wec banɛ jɛ gaŋ kɔn diaal. Banɛ interest dan banɛ jɛ gaŋ. Nuɔ̱ɔ̱r interest first. Ram mi däk dhɔran, ram mi kueth dhɔran, ram mi lat ɣöö kɔn ɛ jiäk. Ram mi dääk kɔn i̱ kɛ ɣöö banɛ rɔ da̱k näk kɛ rɔ. Ram mi go̱o̱r ɣöö bi dhɔran da̱k kɛ kui̱ kä ɣöö banɛ bɛ däk i̱ bɛ kɔn kulɛ kuɔ̱ɔ̱th. Kä ɣöö banɛ dhɔran yar, banɛ rɔ lo̱k tɔ diaal ɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. our interest first. South Sudan a wecdan cɛ ram leny kɔn thi̱n. Cɛ ram leny yɛ thi̱n yɛn nɛy ti kä SPLM. Ɛŋa leny yɛ dɔɔrɛ ja̱l kɛ cia jiɛl yɛn diaal? Ɛŋa yɛ cu ja̱l dɔɔrɛ thilɛ yɛ thi̱n? Ram mi ci ja̱l dɔɔrɛ thilɛ yɛ thi̱n ɛŋa? Kiir cuɔ ja̱l dɔɔrɛ ciɛ ti thi̱n ini. Mi ku la president ɛ walɛ cuɔ ja̱l dɔɔrɛ mɛ danɛ thilɛ yɛ thi̱n. Nya jɛ ruacdɛ mɛ cia lar thilɛ ram mi bi kɔt dhɔran kɔt ɛ tɔ kɔn thi̱n. Banɛ rɔ jiɛc kɔn diaal banɛ jiök ka yɛ cu cup dhɔra wer kä siath mi dɔ̱diɛn kiɛ ruacni kɛ kui̱ kä mi dɔ̱diɛn. Republic of South Sudan ɛ duundan kɔn diaal ciɛ duŋ gabeliya. Ciɛ duŋ gabila kä mi cua lic ŋak walɛ duŋ Dɛŋka ni walɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ duŋ South Sudan ni kɛn diaal. Ram mi kac kac ba jiök kac yɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn ji̱ SPLM, Nuɔ̱ɔ̱ri SPLM cä yɛ jiök congratulation. Congratulation kɛ mi cia la̱t Nuɔ̱ɔ̱r interest first. Our identity dan ni Nuɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ gaŋ kɔn diaal thilɛ ram mi ba pal ɣöö bɛ yar kɛ kac. Elias Lemoro ɛ ŋa̱c jɛn, ɛ ŋa̱c jɛn ɛ wut ɛnan, ɛ ŋa̱c jɛn contribution dan kä SPLM kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri di̱t ni jɛn kä duniɛn ŋɛn ji̱ kuec Juba. Dee kac ma kac walɛ kɛ puɔ̱nydan yɛ puɔ̱ny jakä jɛn ɛ ŋa? Teni kɔn kɛ power kɔn kɛ Dɛŋka ni bäth kɛn kɔn ni tekɛ first priority kä South Sudan. Nuɔ̱ɔ̱r and Dɛŋka, that's only two tribe ti tekɛ buɔ̱m bi kɛn wec nööŋ. Cua rɔ̱dun päl jɔɔr ɛ wecdun. Ɣän cä yɛ la̱t tɛth lɔaac thilɛ mi di̱t bä lat ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ mi di̱t bä lat ɛ jiökni yɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn ëëdan mëëdan a bɛl liɛɛr. Mëë jɛ wälɛ rɛ nyin lɔr ɛ jɛn ëë cu gat Kuɔth gua̱l cu Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cukɛ mat cua wec ben da̱a̱k ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ wi̱i̱dan diɔ̱k. Mëëdan ɛ gat Kuɔth gua̱l kɛnɛ gat ri kɔ̱kiɛni. Ti kɛ pa̱a̱ti ca ji̱ dee kueth ca dhɔrun dee däk ca ji̱ dee kueth kä ti kɛ pa̱a̱ti nɔmɔ kä ca dhɔrun dee yar kä kulɛ aŋac ji̱n mɛ ba dhɔrun kulɛ yar. Kä wa ji̱ raan pa̱a̱ti kɛ na kɛ. Ladhim bia dhil ruacɛ mi go̱o̱rkɛ ni wä South Sudan a wec. Ba lith cuŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p wec kɛ duɔ̱ɔ̱p siasa kä gabaliya ma bi cil na kulu kulu fi South Sudan. Ma bi nemci gidam. Ma bi nemci gidam. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ɛ jɛn dee jiɔŋ i̱ yɛ cia mi gɔaa ni jɛn cia lat ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ yɛ. Ciötdan banɛ jɛ gaŋ ram mi cup dhɔran canɛ jɛ bi nhɔk. Banɛ kɛ mal. Bye bye.